Lesipeki alikiman anga lukuman, mi e bali wan gaan odi. Mi nen na Misi Chantal Waker, en u o go e si mi den dei ya fuufuu a tv, a Facebook, bika taki fu saide. Mi o go e paati a nyunsu gi u, vooral over a corona sani di e fuufeli u nownow. Useefi yee san mi taki kaba, corona. Te i yee a nen fi en, da bijna i ati nái de na ati peesi moo. Bika taki fu saide, u sabi taki a wan siki, en a ná wan zomaar siki, a wan kufaliki siki. Bika a ná ini Saanan wawan, ma hii se fu goontapu a teke abaa. Enke fa u e si, na u e si taki a ini ala den taa kondee, da a sani pak tumisi taanga aan. Waardoor wi a Saanan ya, di ná abi en baka, ná o poi yeepi u efu a kon so erg a ini a kondee fu u ya. Mi e taki spesrutu anga den sama fu mi a tapusei, den sama fu mi na a se fu Maawina. We, da den sama, da u e si taki a siki a de a gaantanti kaba hila hila. U á wani fu a kon moo bigi a ini a kondee baa. U ná o man deesi en. Sama no mu kon taigi yu taki yu mu diingi bita, taki yu mu kuku busi uwii gi en, bika a ná o yeepi, a ná abi deesi. Gaantangi baa den sama, u á kon koosube fu sama tumisi, winsi a famii, winsi a sisa, winsi a baala. Efu u yee kaba taki a sama abi a siki, u á kon koosube fi en. Te u go a sitaati fu u holi holi peesi, u e waka anga wan pikin sani den e kai hand sanitizer, mi á sa fa fu kai en a Ndyuka nenge. Da mi e begi u baa, da u bai wan bataa, te u go a wan peesi, u lobi a wan ya te u kaba holi sani. Of i teke a palm, i poti a ini wan pikin bataa anga pikinso wataa a ini. Te i kaba lobi gi iseefi, i lobi gi den pikin. Den sama, u feele a siki, bika a siki na wan taanga siki. U no man feti en, u ná abi en baka. Gaantangi baa, mi e begi u, aliki mi enke wan Ndyuka sisa fu u anga gaan lanti. Bika ne en sende mi fu mi tyai a nyunsu kon gi u spesrutu a ini mi tongo enke businenge fu u fusutan moo bun. Da gaantangi baa, ke u feti enke wan Saanan, meke a á kii wi, u ná abi en baka. U e fusutan tu taki den botoman, a wooko di den e du na wan dei beele den e suku. Ma enke fa u sabi kaba, a taa se, da a siki de hipi. Den sama, voorlopig u á waka baa, u á go anga boto a taa se fu kon a Saanan baka. Ala stap di i meke go anda, te i kon baka i sa gi sama en ya. En efu wan sama abi en, a kan taki 1000 taawan abi en. Bika solanga di i taki anga a sama, i ná abi fu holi en. Di i si i taampu ne en fesi kaba, i gi en odi, a siki u de. A sama de gi wan taawan odi, a siki u de. Gaantangi, u á teke boto, u á abaa go a taa se fu kon a Saanan baka, a kondee fu u o booko. Mi e begi u baa, u tyai useefi. Mi e winsi u wan moo switi dei, en u teke u a ini lobi. Gaantangi fu u.